Hijeh a chu mi ado ho aseina chu iti sei jeng ti ahile, a Pathen u chu pi nga ahi. Jong chapin jong chu, ata ka kichen masang hon a nao ho ahi. Ahung peng in chu Pathen chapa ahi ati. Joseph chapa ahi. Athi na hile, avui kit u na hile, ana gumang kit uvin. Ana gumang kit phat a thoudoh ati kit u. Ahivang thoudoh leiset a khat beh kimu da hin, ahivang kimu poi. Hijeh a chu ama agumang uva ta Pathen chapa ahi ta mi namtin a haosa u ahi tia hi ado hon asei. Ahivanga eihon ihet pen u le Pathen ihetsah pen u chu ipi ham tia ahile, Pathen chapa ahina chu Pathen in jong ahettoh ahi. Athisa Lazarus, John bung 11 na chun ipi asei em tile, athisa Lazarus hi ana thin. Hiche pettah hi Jesu hi Jordan lui a um ahi. Ipi dinga Jordan lui a um ham itile, hiche hi ama Juda hon tha dinga ahol jeh uva chu, hiche gamthim a chu aum ahi. Hiche chun gamthim a um pen in, midang in athat dinga go hon mu hih jongle, alhunna ji Bethany a um Martha insung mite, Miriam insung mite ahetsoh kei, hiche chun amiti ahi. Hijeh a chun angailut Lazarus chu adammoi ti agaseipeh uvin, ahivang hung pon ahi. Ahivangin athitai ti ahen, athi jong chu ni li jen ahitan ahi. Ni li jen ahitan ahile, hichun aseijuite toh um ahin aman, Lazarus chu a-imu tai, gasukhang ute ati. Acha thoudoh ding mong mong ahung. A-imu ahile aseijuiten, Pakai khang nalou da ham, ati. Aman athi ahi ti chu asei. Hiche chun aman ahung kile, hiche chun Jerusalem langa kile kit dinga ahung phen uvin mihon, Juda hon tha dinga nahol hilou ham, ati. Aman aphonna chun, nidan khat sunga hi, nidan 12 aum nahet lou ham, ati. Titi ipi ham tile, nidan 12 ti hi, asim hi, nikho khat tina ahi. Jingkah a pat a nilhah gei tina ahi. 12 ahet ham ti chu. Ibola nidan chu aseipeh ham tile, min thana dinga thil abol chu aphat chu kile thei ahi. Anidan che banga aphat jong kile thei ahi. Muthima vah le ten kitohkhah na nei vanga, khovah chate ahi ti chu. Ipi dinga asei ham tile, Pathen chapa kahi jeh a chu, Pathen chapa kahi a, kathi phat ding kahe, kathi lou phat ding jong kahe tina ahi. Pathen thangvahna ahi. Hichu Pathen hina asei, Pathen chapa hina asei. Chuchun ahungin ahile, Marthan Jesu ahung e ti ahe, he na hung pai jel kit. Pakai, nang um hile chun kasopipa thilou ding ati. Thilou ding ti chu lhaset tah a sei mai thei. Nasopipa chu hingdoh kit ding ahi. Hingdoh kit ding ahi. Thokit nia, ni nunung nia, athokit ding vang chu kahe ti. Israel te lah jong thokit tahsan um a, tahsan lou um ahin, Sadukai hon tahsan lou ahin, Pharisai hon vang tahsan lou. Ni nunung nia thokitna atho ding vang chu kahe nai. Ahivang nasopipa, aman aseijin, tabia kaseipeh nahi. Kei hi ati. Kei hi thokitna le hinna kahi. Kei eitahsan chu thi jongle hing ding. Hiche tahsan em ti question. Pakai katahsan e. Nangma vannoiya hung ding Christa Pathen chapa chu dihtah a seidoh. Dihtah a donbut. Ahivanga Pathen chapa hina atahsan thilnelna khat chu ipi ham itile, Pathen chapa hina chu atahsan nan ahivang athilbol theina dinga hahsa sa khat chu aum e, Martha. Ajeh chu Juda te tahsan a hi mi athi tengle jingkah le agavil uva, hitia chu agasasa jiuva, agavil ji ho hi ni thum avil u. Ibola ni thum cheng avil jiu ham itile, ni thum geiya hin mi ahing kit thei ti hi amaho tahsan. Ni li ahi teng le vang ahithei tapoi ti chu amahon tahsan u. Ni li a koima hing talou ati. Chuche chu Lazarus thi hi ni li ahitai. Ni li ahitah jeh chun, hoiya nakoi uvem, ati le, akivuina chu adoh ahile, amaho lhan sunga kikoi, song kising ahi, puilut ahi. Hoiya nakoi uvem ati le, Pakai, ni li ahin, ui tante ati. Ni li jeh ahitan ui tante, tavang chu akan lou ahitai tina ahi chu. Nangin Pathen chapa natahsan le, natahsan ahile thil loupi namu le, kati chu nahet lou ham, ati pi. Hiche chun Martha in asei chu ipi ham tile, Pathen koma taovin, Pa koma taovin. Ipi asei tam tia ahile, Lazarus hi kalung asem, kalhunna le kagin ahi. Hiche ama thodoh kit lou le, kei jong amaho kachunga lhase val ding ahi tile kilom ahi. Hiche chu asei pon ahi. Lazarus hi athi le kei kahahsat ding ahi, nommo behseh, ngai jong kangai behseh ti asei pon ahi. Aman aseipeh pen chu ipi ham tile, hiche kavel a um ho, mite ho hin, nangma sol kahi a, nacha kahi hi atahsan theina diu kati ahi bou ati, Pathen thangvah in kati. Hichu atapa mi thum chu um. Kavel a um ho hin, nacha kahi, nang sol kahi, ti ahet diu kadei behseh. Athipa Lazarus chu angailut jeh a ahinsah hilouva, avel a um ho chu angailut jeh joh chu. Pathen chapa ahi diu chu, pe nom thei chu. Kati ahi bouve, ati, adang sei pon. Hiche jeh seh seh a chu kasei pon. Lazarus acholngah chu ama dia nom ahi. Pathen lungdei lah ahivanga, miho joh chun ama hi Pathen chapa ahi diu chu adei behseh chu kati ahi bouve. Ataovin, tao jouvin aman jong song chu tangdoh in ati. Song atahdoh sah. Pathen chapa chu ni li thi bon chu ahinsah thei chu Pathen vang. Pakai Jesu natoh, Pathen chapa natoh ho kavet le, acha hi khompi ho, itoh khompi nom dan, kidang kasah dan. Song chu tangdoh in ti chu, hung thoudoh in tile song hung lengdoh ding chu ahivanga, tangdoh in ati chu. Asei chu ho bol thei chu, aman bol le hela, abolsah teitei chu kagel, Pathen kathangvah chu. Tangdoh. Chuche chu Lazarus hung thoudoh in, ati le, miho tamtah avel a ho phatchom chu, Lazarus hi hindoh kit in phatchom pen tile, avel a ho mi tamtah in Pathen chapa ahi katahsan tauve ti Pathen thangvah in kati. Tahsan tauve ti. Chuche chu asei chu ho bol asei kit nai pasal tile, lhamlhauvin, Pathen thangvah in kati. Lhamlhauvin, ti ho itoh thei chan u Pathen in. Pakai Jesu hin tohkhompi dinga eidei dan u kagel le, o, Pathen kathangvah in ahi. Imacha bon kilou va. Eitohkhompi nom dan. Imacha hilou jong kei jong eitohkhompi nom kagel. Nasa kasa chu, loupi kasa chu. Eitohkhompi nom lou hile, ipi kabol ding ham. Kahetna le kachihna jong kitoh pon ahi. Haijang a khu angol sot pen a kakithan chu. Mi han neo angol sot cheh jongle kei ngol chu sot pen a min ahet chu. Kihou lang maimai ta a. Mi khat thi intin, mi khat kitom intin, ti chapa chongloi chapa kahet kot asat se chu. Kot na chu min thing ima jong kana cho kasat chu ti kitom chu kavet na kei jong. Kihou lang maimai ta chu kache phei kit na ka in uva chimjam kaloi doh a kot kasat se na ti chapa chongloi chapa khat a kakot kasat tel deh le. Kanun che katai jeng chu. Cha ka ngol jong chu sang deh se na mo. Akei jong chu, lou um kahina kahetna hi, ha sot lou la hi chu. Chongloi a chu, phatecha ka um jing chu. Ata jong ka eithot hon chongloi a eithot jing jing. Tave ta, phal lei kim loi pa. Haipi pastor pa jong khun chongloi ja ehe na. Nikhat china palal te, apa lhan asem ni uva, anao lhan asem ni uva. Acha chu mi po a kahoulim le, cha cha na alou bung ehe to a. Hi kati ken chongloi a kakoi, kapu te a kakoi lou hin tuni na kahedoh e ti. Nung, Haipi a pastor pa. He, kade, nei vanga ima kahepoi. School kai laiya le exam kipass khalou. Ahivanga o, achate vang mo a ikoi nom lou kagel, Pathen kathangvah chu. Pathen cha kiti cha nempoi. Ama vang chu nem lou he, Pathen chapa momo. I kasei da original kiti le la, hello sa san sa pau sei ti ki na tin. Ajeh chu mihem jouse hi, apen a, apen a ahile pengthah teitei te. Pengthah teitei te hi, ama vang chu ahung pen a pat a Pathen chapa a peng ahi. Ajeh chu ipi asei tile, Mary umdan lungdon umdan dan chu. Vantil hung in tin ipi asei pen tile, Pathen lungdei lam nahi. Pathen lungdei lam nahi, ati. He, itobang phatthei boh ati dem Pathen lungdei lam. Gabriel kin chapa khat nahin ding ahi. Nahin ding ahi. Ama chu chungnungpen chapa kiti ding ahi. Kiti ding, ama chapu David laltouna hung tou ding ahi. Alenggam chun kichai ti ni neilou ding ahi. Ahile ama lungdong kit ta. Hiche ding jong chu ken pasal la kinei louva, ji la kinei louva, hiche chu iti thei ding ham tile. Chungnungpen thilbol theina nahin lekhu intin ti chu. Nahin lekhu intin, nahin lekhu intin, ahung peng dinga chu atheng kiti ding. Atheng chapa, atheng kiti. Lekhu ti chu, iti lekhu ding ham iti ahile. Thil khat in jong, nisan jong, mei bang in ahin lekhu thei le, akimu thei lou bang, alekhu ahi bang. Ahilou le, lekhu ti jong chu ipi ham tile. Lai sah sah vanga ilungthim chu, ipi ham, achom beh a kigel khat um ahi chu. Lai sah sah vanga thinglei po gel le, ila sah kiduh da kigel lou. I thinglei lang jong, interest kinei banga, um banga. I bal lei po lungthim a kilah banga chu. Lai sah sah vanga chu in langa insung khat igel kho khat ipi ham khat chu ingaito banga chu. Na lekhun tin ti chu ipi ham tile, na lekhun tin ahung peng dinga chu Pathen chapa kiti ding. Hichea Mary a kapachatna tah khat chu ipi ham tile, Pakai sohnu kahi. Nasei bang kachunga guilhung hen. Ati a lupna hoitah in peh pehna chu, chi chu. Tahsan dinga lom lou pi chu, atahsan jeng pehna chu, asunga chu nao kijil ahi ta chu. Nao kijil ahi ta chu. Pasal jao le hela, thisan jao le hela, nao hung kijil ta. Atahsan chu, aphotchet theina ding, aget theina dinga chu, nanu lamnu Elizabeth tehse jong chu, tun nao avop min lha gup ahitai. Achinga jong asei ahi. Atel mau thinglhang gam a kache a. Aga che le, nu lamnu Elizabeth in ipi asei tam tile, ka Pakaipa nu, ana ti ta chu Pathen thangvah hen kati. Ka Pakaipa nu, ka Pakai Christa nu, Pathen chapa nu, ti chu. Hoilang ipi thu hitam. Nei chabai bo. Ogin kaja jan ti oi sunga naocha, Johan Baptist atha bo min kichom e ti Pathen thangvah hen. Asunga naocha gei jin jong Pathen chapa ahi chu Johan Baptist aphondoh ahi ta la. Pathen chapa ahi. Phondoh ta. Hichea chun aman nao vop tai ti aphotchet hin. Iti dan a nao vop ham iti ahile. Pathen thu chun alekhu jing ta avop banga chu. Tuna jong eihon Pathen chapa ihi thei, eihon Pathen chapate chanute ihi theina dinga chu, meiya jong alikhu a, avop jing banga chu, tuna jong nangin Pathen chu tahsanna a, nalekhu a, tahsanna dihtah nanei jeh ahile, nang sunga jong chu Pathen cha hina nanei ding, Pathen chapate chanute ihi diu. Hiche chu natahsan pa, Pathen chapa chu nangma a lhagao chu cha hina asemdoh ding ahi. Meiya anop dinga kilom lou, atahsan dinga kilom lou, dihtah atahsan pet na, achunga Christa avop jeng thei le tuna jong nang navop jeng thei ati chapot che thei. Mihem vop banga, cha vop banga vop den na, thisan a hihen na le navop thei lou, pasal in cha kivop thei lou. Tuna vang tahsan a kona, kijil ahi jeh a chu tahsan a chu pasal jong tahsan na kijil thei ati apot che thei. Hijeh chun mi jouse dinga cha hi thei dinga. Ani channa i phang tile, Pathen chapa chu ibola, Pathen acha hin sol ham tile, acha hina chu i phang tia hile, mihem jouse hi Adam a chilhah ahin, Adam chilhah te hi, John in ipi asei em tile, John sut Kipana Thupha lekhabu a asei chu, ahile, vannoi ati jing hi. Vannoi ati chu, phalheh hen lang, i gamsung uva sei phat pen hijongle chun, Christa nanei tokah chu vannoi a na um ahi, nahet ding chu, napa chu Satan hi nalai. Hijeh chun John bung 8 na nanghon, amahon, koima soh kahi pouve, nakilhatdoh ding, nakihuhdoh ding nati, keiho la koi soh kahi pouvin, Abraham kapa u ahi, ipi nasei naham, atile. Abraham chate kahi ve, kati. Abraham chate nahiu le, Abraham in kei mu kangah lel in, kei eingailu. Mu jong eimu jeh a kipah in, nanghon kei tha ding neigo uva, hoilah pon Abraham cha nahi diu ham ati chu. Nangho hi, Diabol chate nahi ve, ngaidam dan cham kham kham a mi Pathen hou ho chu kati. Hou lamkai a kigel ho. Diabol chate nahi ve. Ai ham dan. Hilanga Judon ho khu Diabol cha kiti la ngainom dom di chu. Hilanga to ho kisei lou, ngainom diu. Keiho sese hi Diabol cha di tiu, ngai thei di khat cha kam lou chu. Orden kichi ta a, cha Diabol cha nei, ahivanga chu la, Christa Pathen chapa chu kanei lou le, Pathen chapa kahi lou ta chu. Diabol cha kahi u ta chu. Tua jong thi leng nang kikhop diu. Tua jong vangam lut na dem nati diu. Tua jong Pathen thusei lut lou lou koi va lut dam nati diu. Ahivang tun kei nei dong un lang. Tua jong thi le chun vangam na lut na de ti le. Pathen nacha kipanga iti ka lut da ding kati le meidil toh ka kitoh cheh ta chu. Meidil a ding ta chu. Ajeh chu Pathen nacha ka pan, Pathen thu ka sei pet na, Pathen cha kahi a, ka sei masang peh a 77 a, ka Christa nei joh chun Pathen cha isim cheh. Abraham jong achapa Isaac maicham a pedoh pet na Pathen cha hilou pi chu. Ur khopi lang peh, Palestine gam lang hilou, Chaldea gam a ama, Ur khopi a ama, atahsan chu Pathen in acha hina asim hi chu Pathen thangvah in. Hiche atahsan chu ipi ham tile, Abraham in kei eimu ti chu ipi amu ham tile, Pathen in amu chu, atahsan chu, hitia chu Christa in atahsan hita chu ama. Ajeh chu Pathen in thuguh, thukim, thukisel chu Abraham in ahetsah ta chu. Nangma hi kachapa Jesu a kahin lhan ding, kachapa vanga themna chan ding, kachapa Christa vanga thisan a lhatdoh nahung hi ding ti, ana het masang a atahsan chu ama dinga them achan ahi chu. Ama khu asei o, nang jal a natahsan a themna chan banga hi, chitin nampin Kuki ho san jong huhhing hung chan ding ti chu, Kuki ho chu nahet thei diuva kasei. Abraham khang a Kuki ho ahi. Chitin namtin iti teng mi nahisah uva, nangho najao ding hi vai la Kuki ho kan jao sa. Ihet thei diuva isei lou le asa. Hia chu kan sei. Tuna ve tang, nang vangam kalut ding nati chu Abraham koma kitep pan, chitin namtin, Gentile ho jong, tahsan nang tahsan banga, Christa natahsan banga, tahsan ho hi, huhhing chang ding ahi ti jeh a chu atahsan ho chu Christa cha ja ja kinep u chu. Eiho chama Pathen cha kithei talou. Christa vanga, achapa vanga chu Pathen chapate chanute asem theina dinga Pathen achapa chan sol ahi. Eiho vanga ahipoi. I vangpha ve Pathen cha ihiu hi, Christa nei min vona. Kipana kim chu anatoh ahi. Eiho natoh chu ahipon, ama natoh joh chu ahi. O, anatoh chu iphai. O thisan lu, vahchoi in lan sang e, ei lungsetna loupi. Calvary a lhatna thisan, vahchoi lan oi jing e, lhatna tongso gim nge kithong e. Lungset kagol ngaite. Khanlai boina ngaidam in um ta. Vangpha ve o, i vangpha ve Pathen cha ihi, o vang hilou. Mi jin e jong avangpha ma chu la, avangse ma chu la. Sai. Jin e jong mi avangpha. Mihao toh kichen jong le da cham louva mihao hi ji, numei chu. Avai toh kichen jong le, mi vaicha ji. Officer toh kichen jong le, mel sap kai ji. Ta kei loi nong hi, imacha ka jon lou vanga kati, kei Pathen thu kasei sei le, khatvei le min oja pi be ti chala. Avangpha tho a chala. Koima toh kichen le koi san oja pi ti lou bai chu. Hai ko le min ta he, oja pi ga ti thei o jong he, avangpha chu. Numei jong olmo lou, lungmong tah a cheng a. Ama hung masang peh a lou kicho jong, kalou, ti ji. Nahung a kicho jong ahipoi, nahung masang peh a kicho ahitai, ja amo val hin ti thei jong kit lou. Ajipa vanga chu, Pathen in loupi. Ajipa vanga numei chu, ajipa aletna aloupi le, aloupi jeng banga chu, numei jong chu, hita chu aloupi banga chu, eiho jong iloupi nau, ihoi nau, iphat nau, ichungnun nau, Pathen insung mi, Pathen chate, mithengte, Pathen a dinga thengte, deitah te, Pathen nungcha, Pathen insung mite a eisem u chu, eiho vang hilou, achapa vanga eisem ahi jeh in Pathen thangvah in. Hijeh chun achapa sanga chungnung jo aumpon ahi. Pathen chapa. Tin ma sei kit in o. Pathen in hiti hin kihahselna nei tan ahi. Nikhat chu, chitin namtin anga kikhom ding. Khup jouse dilsu ding, lei jouse nei phondoh ding, tia kiti mai tai. Tia asei la tai. Tuna Pakai anga nadin nom louva, Pakai anga naphondoh nom louva, Pakai chu nalungsunga nalah louva ahile, second kamin teng anga nadin ding, nakhum a nadilsu ding, nalei a naphondoh ding, nakam a naphondoh ding, ngaidam nachan ding kati. Tuna phondoh te tolsotna themchan ding. John bung 5, chang 24. Kathusei ngaiya eisolpa tahsan tolsot hin kimdoh ding ahitai. Thupi tah in nalanga phondoh a mitlhi nonga kama phondoh ding talouvin. Thupi tah in nagei talouva. Tahsan ho chu thina a kona hinna galkai Pathen chate nahi tauve ti Pathen thangvah in. Amen. Chapa hi a chu thu chan chaina ne. Nikhat jong Pilat jong anga ding ding. Herod jong anga ding ding. Leng jouse anga ding lou umlou ding. Mi loupi jouse ding ding. Lei jouse naphondoh ding. Khup jouse anga dilsu ding. Pathen in tah tah tep atah. Ajeh chu mi jouse huhhing le, mi jouse lhatdoh ding le, mi jouse semdoh dinga hung Pathen chapa ahitai jeh chu. Asemdoh ama, abol ding akin chachai ta jeh chu, aphongdoh a leiset a ta, mihem ahi pet na phongdoh ho tolsot gam lhung ding, athi nunga second coming a phongdoh sese meidil a lut dinga Pathen in hiche thaneina chu anei ahitai ahi. Hijeh chun Pathen in Hebrew bung 1, Pathen in masang lai in ipu ipa te koma, gotchom gotchom in thu aseijin, Themgao ho mangchan thu asei in, tunin vang eiho koma vang achapa a thu asei tai. Ama chu vantil ho chu masang laiya mihon chungnung asauvin, Hebrew hon vantil hi thupi tah in agel un, Christa chu imacha agel lou jeh un, ama chu vantil ho sanga chungnunga asem ahi, Hebrew bung 1 chu sim le chun. Vantil ho sanga chungnung ahin, Pakai amatah in jong itih phat na chu vantil ho chu, kachapa nahi ti kha em, nang hi kacha nahi, nang dinga kei apa kahi tia asei kha em, vantil ho chungchang thu hitin asei bouve, chen lang nangin hitin gasei in, thu gapen, thu gasei in lang, hiche lhagao thu hi gasei doh in tin asol bouvin ahi. John koma jong asol in ahi, themgao ho koma asol in ahi. Ahivanga hiche vantil ho thu jong chu angai pouvin, anit pouvin, gamthima um lai jong vantil kisol a asei ho jong chu, hiche Mosi koma kisei ho chu angai pouvin, adong ta jeh un, hichu ngai lou ho bou, hiche Canaan gam alo diu, lo talou a Pathen lunghanga, hiche ho hin hiche gam te gam alo lou diu ata ha sel a ahile. Tuna vantil ho thusei le Mosi thusei ho, lalou ho bon chu banga, Pathen in gotna pia, themmo achan a, hiche gam te gam alo lou ahile. Tuna achapa thusei jong chu, lunglut tah in ngai ute, ithu ja ho mo koi pou te, geltoh chan ute, lunglut tah in gel ute, achapa tah in ho henga thu asei ahitai, hiche chun, hiche chu ahile, hiche huhhingna loupi hi, bung 2 chang 3. Huhhingna loupi na asamo le hen iti sotan ding ham. Amatah in eiho koma hunga evangelist a, kipana thupha, ama huhhingna chu asei ahitan, ani channa solchah ho aseisah a, atahsan ho aseisah chu, hiche chu na asamo vel le hen iti sosat thei diu ham ati ahi. Pathen chapa hi a chu thutan chaina jong ape ahi, thuneina jong ape ahi, athusei tahsan lou te dinga tonsot thina ahi, athusei tahsan te dinga tonsot hinna ahi. Pathen thu chu hemto chemjam ahi. Iti dan a hem ham itile, angai ho dia tonsot hinna ahem dan chu, angai lou ho dia jong tonsot thina ahi, ani ni ahem ahi. Hia chu athu a nungpa chu anunnom ahi, athu sanga lapa chu, tuni huhhing phat hi, tu hi la, lunglut tah in gel ute, ithu ja ho hi, Pathen in jong ibonchauva din phatthei boh peh tauhen.